Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl aftur og velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti María Lilja og ég ætla að ræða rafrettur. Hingað er komin Lára G. Sigurðardóttir, læknir og doktor í lýðheilsufræðum. Vertu velkomin. Takk. Ég rak augun í grein sem að þú skrifaðir ásamt fleirum hættur rafretna og þetta svona var eins og kjaftsögg fyrir konu sem mig sem að farin að veipa svona meir en góðu hófi gegnir ef það er til eitthvað sem heitir gott hóf í þessum efnum og mér langaði svolítið svona til þess að fá þig hingað og svona ræða efni þessar greinar og þennan veruleika einhvern veginn sem við blasir því að við sem erum með nikótínfíkn við sjáum það bara og finnum á eigin skinni að þessi fíkn í veip hún hefur einhvern veginn svona tekið fram úr öllu því sem við áður þekktum. Algjörlega og upphaflega þarna rétt upp úr aldamótunum þá var svona í þeirri mynd sem við þekkjum í dag rafsígarettan þannig sé fundin upp í Kína og sett á markað breytist hratt Evrópu og Ameríku 2006-2007 eitthvað svo leys og menn bundu mikla vonur þetta að nú myndum við bara útrýma sígarettunni líkt og við bara erum eiginlega búin að útrýma filmu myndavélni, þú veist, við erum bara með stafrænar myndavélar mest núna og þannig væri við bara komið stafrænar svona sígarettur og þannig að þetta breytist hratt út og menn bindu mikla voni við þetta en það sem við erum að sjá núna er í raun að við sáum fyrst hjá börnunum að börn sem byrjuðu að veipa að það jók alveg upp í 7-fall líkur og að byrja að reykja eftir það þá er aldrei snert sígarettur og núna kemur á daginn það er einn og einn sem nær kannski hægt að reykja og halda sig við rafsígarettur en stærsti hlutin fer að reykja samhliða að því að það sem gerist í raun er að með veipinu það inniheldur svo gríðarlega mikið magna nikotíni að við erum í raun að búa til meiri fíkn í heilunum og endanum fer heilin að kalla alltaf á meira og meira nikotín því að okkur líður ekki vel nema með nikotín í heilunum. Akkurat. Og það er þetta sama einmitt og maður hefur heyrt með nikotínpúðana. Þetta eru svo rosalega stórir skammtar af nikotíni. Nú hef ég bara reynslusögu af því að hafa hætt að reykja í fleiri ár en hafa svo pröfað að veipa og vera allt í einu komin á þann stað að vera einmitt að veipa og reykja samhliða einhvern veginn af því að ég hef aldrei áður fundið fyrir eins sterkri nikotínfíkn og sko þetta er einhvern veginn og maður er alveg orðinn þræll og nú er ég 17 ára dóttur sem ég veit að er farin að fikta við þetta sama og núna er einhvern veginn þarf maður að bregðast við og ég bara spurði hvað er til ráða Já, ég skilji þetta er náttúrulega mjög, eins og segir, þræll er akkurat rétt á orðið. Maður verður, ef maður næra verða háður þessu, þá erum maður bara algjörlega þræll nikotíns því að það er eina sem þú hugsar örugglega fyrst að ef þú ferð eitthvað, ertu með nikotín með þér. Og, ég glemdi símanum, en ég mundi eftir nikotín. Já, akkurat. Það er mjög klassískt. Þannig að því að þetta er farið að stjórna líf okkar, nikotíni. Og það sem að í raun bara mér fyrir sorglegt að horfa upp á er í raun hvað við höfum mist stjórnin á þessu að því að til dæmis ég horfi á umbúðir í dag þú veist ekkert hvað það takin mikið nikotín ef þú ert að kaupa nikotín tyggjó í búðum til dæmis eða apóteki þá veist það er 2-4 milligram en til dæmis veipvöku innihaldi 20 milligram og púðarnir líka sem er alveg tífalt meira sem er löglegt en við vitum að það er sko allt upp í 120 milligram á markanum. Þannig að það eru í raun þetta eru gríðarlega styrkleikar af nikotíni sem að því það að heilin og sérstaklega ungt fólk, óþroskaður heili verður mjög fljótt háður. En leiðir til að losna undan, þú veist, það er náttúrulega einstaklingsbundið, þú veist, það er alltaf hægt að losna við nikotíni, þú veist, það er bara ganga í gegnum svolítið eld og brennistein, þú veist, að losna við það. En það sem að
hefur gefist best yfirleitt að vera þá í sambandi við einhvern heilbrigðisstarfsmann, lækni eða hjúkrunarfræðing. Nú sem betur fyrir að koma aftur á markaðinn lyf sem að Sjambix og tekið að markaði, sem að mér finnst alveg ótrúlegt því að það bjargaði í raun þannig sem mörgum mannslífum, en það var eitthvað aukaefni í því sem að mátti ekki vera, en þeir eru að koma með það aftur á markað, hef ég heyrt. Og það getur hjálpað vonandi mörgum, en svo það í raun að hefur hjálpað líka mörgum að trappa sig niður, bara markvisst, bara minnka bara hægt og rólega, trappa nikotínu niður og nota þá til dæmis plástur, nikotínplástur og jafnvel tyggjá, að því að nikotínplásturinn til dæmis með þeim kostum að það hækkar, það ekki jafn mikla sveiflur í nikotínu sem fer í blóðmagnið og upp í heila, þannig að það svona jafnari losun á nikotíni og þannig að helst líka lengur. Og svo ef maður næra að losa sig undan til dæmis veipi eða sígarettum, að þá gott að hafa kannski nikotínvörurnar að trappa þær niður 2-3 mánuðum. Þannig að þetta alveg langt ferli sem við erum að horfa fram á. En vel gerlegt og fyrstu, ég meina það koma pirringur, það verður óróleiki og það verður mikil vanlíðan, en það gengur yfir á svona nokkrum dögum, mestalega í viku 2, en svo það aðalega það sem að vera stoppað eins og þú varst að lýsa á það að ef einhver býður þér að byrja aftur, það líka eitthvað sem tekur kannski 2 ár alveg að vinna með. Hvað nú hefur maður heyrt svona gegnum tíðina, ég meina smá nikotín sé nú bara hollt fyrir heilan. Þú ert ekki sammála þessu? Sko við fæðumst ekki með eitthvað svona skort á nikotíni. Þú settar ekki svo eitthvað vítamín sem að nikotín náttúrulega bara taugaeitur. Og þeir sem að vinna á ögrunum við að tína nikotínplöntuna, að þeir þurfa að vera í sérstökum búningum af því að eitrunar einkenni eru þekkt hjá þessu fólki og það varð mjög veikt áður en þá fór í svona varnarbúninga. Þannig að, og við vitum það að lítil börn hafa dáið úr nikotíneitrun, til dæmis eftir að fundir af sígarettur eða púða hjá mamma og pappa. Þannig að þetta hreint og klárt taugaeitur. En enda líka flestir sem byrja að nota nikotín, hvað einkenni færðu þú byrja að nota nikotín í fyrsta skipti? Já, bara eitthvað svona eufórik og svima og svo langar manni meira. Já, en svona fyrst margir fá ógleði og kasta upp. Jú, mikið rétt. Ég átti svoleiðis moment þegar ég var svona 14 ára með Beggu vinkonu minni í eldhúsinu heima hjá mömmunar, þar sem við vorum búin að stela sígarettum og við köstuðum upp í svona hálfan eftirmiddag. En þetta svona einlægu brotavilji, en þá voru svona töff að reykja. Núna það ekkert voðalega cool lengur, en maður samt þú veist, og það einhvern veginn, þetta svona datt niður, en svo með tilkomu rafretnana, þá hefur maður tekið eftir aukninguna aftur og ég greini það með bara í mínum úlingi, að það einhvern veginn, það eins og að Big Tobacco hafi svona náð okkur aftur svolítið. Algjörlega, og það sem þú ert að lýsa einmitt þetta, þú veist þetta, þú manst eftir þessu. Þetta eitthvað sem þú manst mjög sterkt eftir, að því að þetta voru klassísk eitrunareinkenni, að vera óglatt og kasta upp, þetta er bara eitrunareinkenni sem þú fær líka og drekkur mikið áfengi og tekur einhvers konar annars konar eitur. En já, og það sem þú ert að tala með Big Tobacco, þú veist, tóbaksiðnaðinn, að þeir eru mjög snjallir að því að hlutabréfin hjá þeim byrja að lækka þegar við fórum að taka okkur á í tóbaksvörnum og en aftur á móti þannig að þeir voru fljótar að koma sér inn í rafsígarettu iðnaðinn og núna nikotínpúða iðnaðinn, þannig að þeir eiga stærsta hlutan af því og þeir eru ég man ekki tóka þessu saman, getur ímyndaðir hvað þeir eyða í Ameríku á hverjum einasta klukkutíma í markasetningu á bara giskar okkur tölu. Guð, ég bara veit ekki. Nei, það var ég þurfti að reikna nokkru sinnum 180 milljónum á hver einustu klukkustund ef við, þú veist. Þannig að þeir hafa gríðarleg völd og til að gera þessa vöru svona spennandi eins og þurfir að vera með þetta til að vera svona maður með mönnum. En nikotín eins og segi, þú veist, það náttúrulega hefur áhrif eins og ég tók fram í greininni á, þú veist, til dæmis áfengi, ef við bara tökum áfengi. Það er svona örlítið mólekúl með fitu og vatnsleysanlegt, þannig að það fer inn í alla frumur líkamans og virkar bara í raun öll kerfin okkar. En nikotín virkar aðalega á líffæri sem eru með nikotín viðtaka og þeir eru mest hvar í heilanum og hjartanu og svo lungunum. Og þannig að
áhrifin á heilan verða svo sterk. Það mikið nikótínviðtökum, þannig að þú ert að, það sem gerir, þú ert að virkja svolítið svona frumstæðu svæðin, hérna pleasure centers eða svona umbunasvæði heilans. Þannig að þú fær svolítið kick svona og fær svolítið motivation og svona aðeins drifkraft svona til að byrja með. En á meðan er þetta að draga úr virkninni sko í svona framheilanum. Heitir ennisblað en þú veist, flest þekkja það sem framheilan. Þannig að það getur farið aðeins að, þú veist, til að byrja með, þá gerur það svona orku og kick, eins og kannski veitum með, en til lengri tíma þá fer það svolítið að snúast að bara nikótínneyslan að draga úr fráhvarfseinkenum og draga úr vanlíðan. Að við þurfum að hafa svo miklu meira fyrir að fá okkar eigið dópamín. Þá nikótín alltaf verið til staðar. Og það verið erfiðara, bara sem öll fíkniefni, svo nikótín náttúrulega bara fíkniefni og eitt erfiðasta fíkniefni sem hægt að losna við. Þannig að sem dæmi ef að, þú veist, það verið bara erfiðara ofta að fá dópamín bara úr daglegum matefnum. Þú veist, nema nikótín sé til staðar. Þetta er kjörið fyrir svona fólk sem eldist við dópavín allan daginn. Þannig, og við lendum bara í þessari gildru. En það eru svona ákveðin teikn á lofti það sé einmitt mikil aukning á meðal ungmenna. Hvað getum við svona gert bara sem samfélag til þess að sporna við þessari þróun? Já, góð spurning og ég var einmitt að, spurði son minn daginn sem að er í, svona að byrja í háskóla í bekknum hans eru tæplega 30 manns og hvað heldur að vera hátt hlutfall sem að nota nikótín? Allavega helmingur. 86% daglega. Þannig að ég er svona þetta er orðið gríðarlega algengt. Þetta er orðið bara meira heldur en það var ábyggilega bara reykingar upp aldamótum. Já, algjörlega. Það var svona 50%. Þú veist, það var toppurinn. Þannig að já, við erum búin að missa þetta svolítið frá okkur en ég er búin að, þú veist, síðustu 10 árið þá hef ég verið að kalla eftir reglugerðum því að með reykingarna til dæmis árið 2007 þá bönnuðum við reykingar á almannafærum og það hafði gríðarlega góð áhrif fyrir þannig að það voru margir sem bara náðu að hætta og ákvaða að hætta af því að þá líka með því vorum við í leiðinni að afnormalisera þetta ef maður orðaði þannig þú veist, þannig að það var ekki lengur normaliserað að reykja. Nú er svo normaliserað að nota og jafnvel bara í fótboltanum í íþróttum þar með sig heilbrigðis læknar nota þetta þannig að þetta er orðið komið út allt þannig að það þykir eðlilega leikur við að nota nikótín heldur en ekki. Þannig að en með því mikilvægast að allan lýðheilsuaðgerðin eru reglugerðir. Af því ég get setið hér og eitthvað þú veist, gaspraði eitthvað með fræðslu. Og svona hlustar inn og út annað. En þú veist, það skila sér ekkert. Og ef það skila sér, þá skila sér til þeirra sem eru nú þegar upplýstir, skilur, og eru bara virkilega að taka sig á. Þannig að það er í rauninu 1, 2 og 3 eru lýðheilsuaðgerð og setja undir tóbaksvarnir sem ég veit að heilbrigðisráðherra var byrjaður að skoða. En þá líka er aðalatriði að halda þessu það mest frá börnunum af því það verst þegar börnin byrja að nota því þau eru með ómótaða taugatengingar og nikótíni það truflar taugaþroskan þannig að við viljum að því að þú veist þegar þú byrja að snemma þá eru áttu erfiðara með að hætta. En þetta einmitt að því að þú talar markasetningu, nú það eru verslanir, svona vöru veipverslanir út bara allt eiginlega. Ég hef ekki trúið því hvað þær eru margar en þær eru mjög margar sem kannski í sjálfu sér ágætt, þær séu bara vöru verslanir en það virðist vera mjög auðvelt fyrir krakka undir aldrei að nálgast þessa veippenna og eins púðana í vöruna og svo er markasetningin hún er augljóslega, henn er beint að börnum því þetta eru sætir hlutir, þetta eru dísætir líka af því að svo er maður tekur ofan í sig einhverja gufu sem er vist ekki reykur en hún er með einhverju svona sykur, sætu, góðu ávaxtabræði og þannig að þetta verður svona tvöföld fíkn þannig að og þetta er eitthvað svona sem að heillar auðvitað börn. Nákvæmlega og það er það sem hefur verið mikið rætt með hjá fræðimönnum og margir að berjast er í raun að banna bragðefnin og það er ákvæði í raun í lögunum að heilbrigðisráðherra hann getur banna bragðefni ef hann vill þannig
og það mjög sterkt tól bara til að forða þessu frá börnunum og svo þetta líka að það sem svolítið líka áhugavert að sjá svona að tíðinni svona nikotínótkunar algengari hjá stúlkum heldur en drengjum í 10. bekk, allan sagt síðustu könnunum, þannig að þetta svona og sumir hafa velt sig fyrir að því það oft líka markasett sem grennandi eins og sígaretna voru markasettar á sínum tíma þannig að það ýmsum bröðum beitt og já Einmitt. Já, þetta áhugavert og einmitt að því að maður greinir þessa miklu aukningu svo hratt líka. Algjörlega, þannig að eru til ykkur, það eru auðvitað ný fyrirbæri, eru til ykkur svona langtíma rannsóknir á því hvaða áhrif þetta hefur á heilsu fólks? Já, sko, það var það sem ég tók saman í greinni fyrir Vísindavefinn og samt Karli Andersen og Tómasi Guðbjörnssoni að það er gríðarlegur áhugi á rafsígarettunum og til dæmis þegar ég leitaði í bara PubMed sem svona heldur utan allar helstu vísindarannsóknir og komið yfir 9.000 rannsóknir á heilsu og rafsígarettum. Ég minnst ágætt að í þessu samhengi að því það svo tilslega stutt síðan að það kom á markaðinn rafsígaretturnar að því þannig að við bara tökum asbest sem dæmi, að við þekkjum flest asbest og það var vinsælt upp úr aldamótunum 1900 og menn sáu mjög fljótt að þetta hafði skaðlega áhrif á lungun en vissu ekki nákvæmlega og það var árið 1935 þar sem fólk var svona að fara að tengja að þetta væri skaðlegt fyrir lungun og það tók 70 ár fyrir bara samfélag að banna þetta í samfélaginu því að það veldi miklu lungnaskaða og það er svolítið það sem ég hef ágjör af með rafsígarettunum að því að þú veist það oft þær hafa líka verið markasettar eins og þetta sé bara vatnsgufa en þetta ekkert vatn í þessu yfirleitt þetta efnisheiti propylenglýkól og þegar það hitað upp þá hlutfall af því sem að breytist í formaldehýð og formaldehýð mjög krabbameinsvaldandi efni og það myndast líka fleiri krabbameinsvaldandi efni svo akrolein, acetaldehýð sem við þekkjum til dæmis gegnum áfengið og þetta eru allt krabbameinsvaldandi efni þekkt og þú veist við erum alltaf útsett fyrir einhverju krabbameinsvaldandi efnum daglega en þú veist lengri tíma, fjölda ára við erum bara eftir að vita nákvæmlega þú veist hvaða áhrif það hefur til dæmis á lungun en svona það merki það að því að ónæmiskerfi okkar býr í lungunum til dæmis, það í aðalega undir húðinni, í meltingunni og svo kringu lungun, mjög mikið þar þannig að þegar lungun verða fá stöðu að ertingu af einhverjum efnum sem ekki náttúrulega líkamannum þá það að ræsa svolítið ónæmiskerfið og til lengri tíma getur að valdi bólgu í lungum og sem getur leitt á til langvinna lungnasjúkdómum þannig að loftskiptin verða verri við þá erfiðara með að taka upp súrefni og losa koldíoxíð úr líkamannum þannig að það svona það sem maður hefur mest áhyggjur með lungun þannig að og svo náttúrulega bæta við með þungmálamann líka sem eru að því að Neytendastofa til dæmis þegar Neytendastofa fór með eftirlitið á rafsígarettum að þá voru þeir duglegir að fara bara að mæta til söluaðila og gera úttekt og þá kom í ljós að oft á tíðum var búið að rjúfa innsiglið eða þeir voru með einhverja vöru sem voru með ekki markaðsleyfi og þá veitum við ekkert hvað í vökvanum og það getur til dæmis það hafa verið mælast tungmálmar eins og til dæmis blý og kadmium og króm og nikkel sem að smá magni kannski í lagi nema blýið en í miklu magni og safnast upp getur farið að valda skaða og sérstaklega blýið það ekkert engin öruggmörk fyrir blý þannig að þetta alveg ótrúlega, nú ætlum ég að hætta Já, bara svona lokum hefur fengið, þú náttúrulega fengið mikið viðbrögð við þessari grein sem þið rituðu og hafið svona, komið þið fram í flestu fjölmiðlum en hafið þið fengið eitthvað viðbrögð frá heilbrigðisráðuneytinu?
Nei, ég hef ekkert heyrst frá þeim en ég hef alveg fulla trú að Alma Möller tæki þetta áfram. Willum var komin langt með bara sagt, það að tryggja öryggi barna og ungmenna hér með því að breyta reglugerðinni og setja þetta undir tóbaksvarnir. Þannig að ég hef fulla trú á að Alma tæki það áfram og já, við þurfum að fara að grípa í að þetta bara flæðir hérna já, þetta er svona landið bara svo fljótlega sko, já, þetta er algjörlega stjórnlega sko, það er mjög og ég meina þegar þú ert nefnilega einu svona háð þá er svo erfitt að snúa tilbaka, svona forvarnir er svo mikilvægar, þannig að Akkurat. Já. Lára G. Sigurðardóttir læknir og doktor í lýðheilsufræðum. Þakka kærlega fyrir og svona að koma hérna og leiða okkur í sannleika rafrettur og hættur við að innbyrða slíkar. Þakka þér kærlega fyrir. Já, takk fyrir boðið. Og tók ég við það meira hér handan við hlé. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is